Something. Ngiyacela, Christ Connection Dube, ake simphene a warm welcome eseza lapha. Re, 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 re. Moya wami Nkosi ulambele wena, sengidinga wena, umoya wami. Moya wami. Moya wami. Ulambele wena, sengidinga wena. Moya wami. Nkosi, ulambele wena, sengidinga wena. Wena. Sengidinga wena. Sengidinga wena. Hallelujah. We may be seated. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. The Lord is good. All the time. And all the time. The Lord is good. Ake sisho ngathi we mean it. Oh, yes. Because he is good. Oh, yes. The Lord is good. All the time. And all the time. The Lord is good. Amen. Amen. Sanibonani. Amen. Niyaphila. Amen. Ngiyanithanda. Ngiyanithanda. Amen. Umoya wami uyabusiseka. Uyabusiseka. Because I am one of the products zabantwana abasindiswa bebancane. Ngakhula, namhlanje sengugogo. I think I can say like David and say, "I was young, but now I am old, but I have never seen the righteous forsaken or his young ones begging for bread." Hallelujah. Because uNkulunkulu uyakwazi ukugcina ebuncaneni, ahambe nawe indlela yonke, akugcine uze ube mdala, akudlulise ebudaleni ube ugogo. Uthi mawusiqala ubona the grey hair in your ekhanda lakho, uthi, "God, you are so beautiful," because akekho ofana naye. Ngilibingelela ibandla likaKristu egameni lomfeli wami uJesu Kristu. Ngibingelela umama nobaba wala ekhaya. Ningakasuki, ningakasuki, because I'm a worshipper. Hallelujah. Not just at heart. I worship God, and sometimes I usually say I am a seasonal worshiper, depending on the circumstances engidlula kuzona, because siyadlula ezintweni, and uma sidlula kulezo zinto sidlula noJehova, and bese sesiyayindlala indumiso ngaphezu kwalawo meva, besiyakhonzeka kahle lenkosi, besiyakhonzeka kahle lenkosi esiyithandayo, besiyakhonzeka kahle lenkosi esayikhetha ukuthi sakhetha kahle. We made a good choice. Hallelujah. Ngizolibonga, ngizolibonga. Ngizolibonga elakho igama, ngizolibonga, ngizolibonga, Hallelujah. He is worthy to be praised. Singahlala phansi. Ngibonge kumama nobaba la ekhaya. And I really appreciate ukuzoma kwi-turf yakho. It's not anybody that can stand under the anointing yomgcotshwa kaNkulunkulu. And more especially for me as a female. We understand ukuthi kena if besingade singamakhosikazi sisonke, it was going to be better. But namhlanje ngingene enyaweni zakababa, and baba, ngiyabonga. Ngibonge mama ngomusa eningiphe wona ukuthi ngize namhlanje just to tap in your anointing. I'm not just here to minister, but I am here to tap under your anointing and authority. Jesus. Jesus. Because all by ourselves we cannot make it. Do you remember the story of Elisha and Elijah? Ukuthi Elisha draw his strength from Elijah. So ukuba khona kwami lana, I am here to tap under the anointing yakuleli khaya. Because the angel of this house is here and I am here to take from there. Mangibuyela nami ekhaya, ngibuyele ekhaya, ngifike ekhaya bathi ke na uphumaphi? Kanti nami bengisayoncela, bengisayodrawa from this strength from another home. Egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, ngiyabonga. To the committee yebandla, thank you so much for ukuthi nimvumele ubaba. I've been coming ngaleso sikhathi, nginyamalala isikhathi eside, ngibuye futhi ngiqhamuke, nginyamalala isikhathi eside, but thank you for allowing me. Thank you so much. I really appreciate it. Madlamini, you are blessed. You are blessed. Ngibuke intombi zakho la. Ngibuke intombi zakho zilana and I was like, "Wow." But like mother, like daughter. Like mother, like daughter. Ngiyababona abanye bashaya amakwayikwayi. Ngiyababona abanye bayishaya istep. Yazi ngathi mabashaya istep bangikhumbuza sisemabhida. Nina nani ngekho emabhida, mina sengiyazi. Hey! Nihlulwa uBaptist. Sekabuye emabhida. Ngangimbona live umamenu. Agijima lapha phambili. Agijima lapha phambili. Ubona hey, ngithi ngihali hali. Asambeni. Asambeni mabhida. Asambeni mabhida. We are going. 2026 semabhida. Amen bomama. Amen bomama. Hallelujah. Kunomama la ngaphakathi. Unomama. Amen. And this is the first time she will hear me preach. Hallelujah. Hallelujah. It has never happened. And I thank you for Dube Connection. You are making me emotional. Because the problem is She can't come to Springs. just for the fellowship and come back, abuye Dube. But I am glad you made it possible. Amen. One day I remember when my dad was still ill, ngila ekhaya. Uthi ngelinye ilanga, so I was going to Pretoria for a funeral. Ngiyaphuma ekuseni, ngithi ngena endlini, ngithi kuye, "Mkhulu, sengiyahamba, ngizokubona ntambama mangibuye emngcwabeni." Athi, "Okay." Ngihambe ntambama. When I came back, uthi umkhulu kimi, "Hawu, umntanami ugcoka ukhololo wabafundisi." Athi, "I never knew ukuthi nala ekhaya kuyoba khona umfundisi." And ngaleso sikhathi ukhuluma kanjalo, ngimvalelisile ekuseni, kusho ukuthi wayephethwe ubuthongo, akangibonanga. Ungibone kahle ntambama masengibuya, athi ufaka ukhololo wabafundisi, and he was so blessed. Siyilento esiyiyo, bazalwane, ngokusizwa inkosi, not because we are smart enough, not because we are wise enough. Ungumntwana waseDube, ukhulele eDube. Ngangigijima kuzo le trade lezi, ngangigijima khona la, ngidlule la bangakafaki le bonda, ngidlule la, ngishonele ezansi, ngiyakamkhulu kaShabalala izansi 1142, sibuye, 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 shonele, uma ushone eDube station, yonke le ndawo. This is my home and it's good to be home. Amen. Size lana sizo appreciate umuntu wesifazane, more especially a mother. When I was given the theme, kuthiwe being a mother in the modern days, being a mother in the modern days, and as I was asking uNkulunkulu ukuthi kena baningi omama abaseBhayibhelini and they all played a vital role, and lana what came to my heart was the story of Moses. Amen. Ukuthi the story, we are going to look in the book of Exodus chapter 2 verse 1 to 10. Exodus chapter 2 verse 1 to 10. Ofunda kahle, ngicela sifundele. Fundeka kanje. Isihloko sithi ukuzalwa nokukhuliswa kukaMose. Verse 1. Kwasuka umuntu wendlu kaLevi wathatha indodakazi kaLevi. Wakhulelwa lowo mfazi, wazala indodana. Esebonile ukuthi yinhle, wayithukusa izinyanga ezintathu. 3. Engesenakuyithukusa, wayithathela ibhokisi lebumba, walihuqa ngebhithumi nangekoliyati, wamfaka umfana kulo, walibeka emhlangeni ngasogwini lomfula. 4. Udadewabo wayemi kudala ukuze azi ukuthi kuyakwenziwani kuye. 5. Kwase kwehla indodakazi kaFaro ukuyogeza emfuleni, amantombazane ayo ehamba eceleni komfula. Ibona ibhokisi emhlangeni, yathuma intombazane ukulilanda. 6. Yalivula, yabona umntwana, bheka, kwakuwumfana, wakhala. Yamhawukela, yathi, "Lona ungowabantwana bamaHebheru." 7. Udadewabo wayesethi kuyo indodakazi kaFaro, "Ngihambe ngikubizele umzanyana kuwo amaHebheru ukuba amncelisele ingane na?" Indodakazi kaFaro yathi kuye, "Hamba." Yasuka intombazane, yabiza unina wengane. Indodakazi kaFaro yathi kuye, "Hamba naye lo mntwana, ungincelisele yena, ngizakukukhokhela." Owesifazane wamthatha-ke umntwana, wamncelisa. 10 Umfana wakhula, wayiswa kuye indodakazi kaFaro, waba indodana yayo. Yamqamba igama lokuthi uMose, ithi, "Ngokuba ngamkhipha emanzini." Modimo wa rona Jesu Kriste Nazaretha, lentswe la hao le matla, lentswe la hao le a phela, lentswe la hao, Ntate o Matlohle, ke lona lena setse le abilwe, kgosi ya rona. Heavenly Father, I pray that you anoint your daughter, your servant, Lord God, as she's going to speak, Lord God. May we not hear her, but may we hear you through her, Modimo wa rona, ka lebitso la Jesu. Nkulunkulu wethu namandla, we pray for every heart and every mind, Lord God, to be captured for the reading and the hearing of your word in the mighty name of Jesus. Umoya oxokozelayo ngiyawuyala ngegama nangegazi likaJesu. Any wandering spirit, I come against it. Father God, right now we are here, Lord God. We say, "Speak, Lord God, we are listening," in Jesus Christ's mighty name. Amen. O re nehe ho thabela tse o di ratang ka thato ya hao e phethe bana ba kgethe thato ya e phethe bana ba kgethe. The chapter that we read from, sithola ukuthi uNkulunkulu, ukuthi empilweni uNkulunkulu places umuntu noma umama for a reason only known by him. He strategically places umama, not because umama uyazikhethela ukuthi this is the kind of a family I want to belong to. Awuzikhetheli abantwana ofuna ukubazala, awuzikhetheli abantwana ofuna ukubafukamela, but you are placed there by God for a certain reason. Because one thing I have learned empilweni is that uNkulunkulu usazi thina singazi ukuthi kuzani, and uNkulunkulu bese ayakuthemba ngalezo zinto azozibeka esandleni sakho, kulabantwana azokunikeza bona, enze sure ukuthi kena ngiyakuthemba ukuthi uzomelana nalesi simo, ngikuthembile ukuthi uzokwazi ukubakhulisa labantwana ngokwentando yami. Hallelujah. So in this text we find indaba kaMoses, ukuthi elifini yaka Moses there were ladies that were prepared for him in his life. Uzozalwa uMoses, there is a decree ephumile by uPharaoh saying abantwana babafana bamaHebheru fanele babulawe because sebagcwalise izwe lase-Egypt, abasafunakali. So there are women uNkulunkulu ababeka strategically for the purpose yokuthi they will protect Moses. Hallelujah. Uyaqala sibona the midwives, ukuthi they were ordered ukuthi kena nina you make sure ukuthi you kill the boy child. You can let the girl child aphile, but laba babafana, make sure ukuthi they don't survive. And the midwives. Bathi mabeqala bababona abantwana babafana, mabafika kuMoses babona bathi, No. We can't do that." And it was not because they had to defy umthetho owawukade ubekiwe, because there is a high authority esibekelwa yona, there is a high authority esivinjwa ngayo singabantu besifazane ukuthi this is what you ought to do. But if ungumntana kaNkulunkulu, you defy all that means. Hallelujah, sikhona endlini? Bayasuka labo mama bama midwives, bathi bona, "We are not going to kill this one. We are going to make sure ukuthi we protect this one." Uyazalwa, uyakhula, wazalwa uMoses, waphila, azange babu. These are the mothers who made sure ukuthi, you understand ukuthi these are mothers by extension. Asabe, these are not biological mothers. These are not the mothers who carried the child in the womb, but they had to carry the child through its extension. And the extension is you and me. UNkulunkulu uplace in this church to be the extension. UNkulunkulu akakulethanga eConnection, eDube Connection, just ukuthi uzoba nje just a member. Asambe bapha bomama, uNkulunkulu ukubeke eChrist Connection because kukhona abantwana abomama baba abangakhonzi la. Asambeni bazalwane, and njengoba bangakhonzi lana, indlela yokuba umama bazoyifunda kuwe. You become the role model yalo mntwana ofike lana enkonzweni, umama wakhe othi noma lala ebusuku angathandazi. Hayibo. Amen. Amen. Umama wakhe ongalifuni isonto nalapho lihambe khona, the biological mother. But wena uNkulunkulu strategically, hayibo, uyasibona istrategy? Asihlala sikhuluma ngestrategy. UNkulunkulu wakubeka wathi, "I am positioning you. You are not here by default." Mama we, you are not here by default. Akusiyiphutha, akwenzakalanga imistake. Sikhona endlini? Sidlule kuma midwives, simthola umbiological mother ukudilemma. Umntanakhe kufanele amfihle. Umfihla kanjani umntwana? Because uyakhula, and makaqala khula uqala uba ngumsindo, uzothi, "Mama, mama, mama." Uyakhala, ufuna ukuncela, ufuna yonke into, uyahleka, uhleka nomzali, and wena kufanele umprotect. You are placed as the protector. You become the protector yalengane. What I love about umama kaMoses, lithi iBhayibheli she had to sit down and started weaving the basket. That means yonke into, she was not in a hurry. Konke esikwenzayo masikhulisa abantwana, asizubakhulisa sijahile. Hey, asizubakhulisa sigijima. Fanele sihlale phansi sifune intando kaNkulunkulu. Mama, funa intando kaNkulunkulu ekuyikhuliseni ingane. Hallelujah. Uhlala phansi, uweave the basket, uyayiweave the basket. Uwenza sure ukuthi uma ngimthatha ngiyomfaka lapha nemhlangeni, amanzi awazungenelela ngaphakathi. Jesus, the protection yakamama yenza sure ukuthi umntanakhe akazuphathwa umkhuhlane ngoba ehlele esigangeni, but umntanakhe noma hleli kulelo basket, that means he is protected. He make sure ukuthi akazusinka nale basket emanzini. That means ukuthi kena uzofloata noma kuwenzakalani, kuqhamuka umoya, uzolokola hleli phezulu. And umama owenzeni? Umama owenze sure ukuthi that space. Yes, Jesus. Yes, Lord. Yeah. Mama nomsebenzi, hlala phansi and weave the basket. Hlala phansi and weave the basket, and masi weave the basket, uyibenza uyenza ibe yipattern, and the pattern yilena ofuna ukuthi lo mntwana makakhula abe yiyona. Haleluya, haleluya! Ngimkhulisela ukuthi abe intombazane ezofuza mina. Ngimkhulisela ukuthi azoba intombazane ezohamba ezinyathelweni zami. Uma ngikhuleka, uzofunda ukuthi yena umama uyakhuleka. Uma ngihlabelela, uzokwazi ukuthi umama uyahlabelela, uyadumisa. So you sit down and seek God's face ekukhuliseni lo mntwana and protecting lo mntwana and shielding lo mntwana. Amen. Amen. We've got another type of umama, usisi kaMoses. Amen. Yabona ukuthi labantu baqhamuka with all angles. Usisi kaMoses okwakhe bekuwukuthi agade emhlangeni, agade emhlangeni ukuthi no harm ezokwehlela lo mntwana. Bomama, we need prayer warriors. Awugadi njena umile, ugada usemkhulekweni. Usisi kaMoses, she became an intercessor at a very early age, making sure ukuthi kena nothing goes closer to umntana kubo. As abomama sisebandleni, siyabadinga abomama abazofana nosisi kaMoses who will be interceding for the young ones. Hayi bomama, ninomsebenzi. I feel for you, Madlamini. Angikwazi ukukhulisa umntana entombazane. Unqobile ngimkhulisa ngeremote. Ngimkhulisa ngeremote. Ulele ekudeni. But bengihleli naye eduzane owomfana. And wena, the vultures outside zihleli ziyabheka. Lapho bakhona bathi khula sihlahla sodla amapentshisi. Kodwa indlu kaNkuluNkulu abayifuni. And that's where you come in as an intercessor. You make sure ukuthi you protect abo Moses. You cover them ukuthi kena mabafihleke. No vulture is going to steal them. Jesus. Amen. Bantu abami, you are protected. Sikhona singabazali. Ene singabomama abazoma emkhulekweni ukuthi uJehova makagcine your beauty. No one is going to take advantage of you as long as we are living, because uNkulunkulu has placed us strategically ukuthi abanye bazokwenza lokhu, abanye mabenze lokhu, abanye mabenze lokhu. Abanye bayamletha lo mntwana emhlabeni, bese abanye bayafika bathi thina siyamkhulekela. Amen. Jesus. Afika indodana, indodakazi kaFaro. Omunye umama ufika nge-angle yokuthi she's a queen, she's a princess, she's from the royal family, indodakazi kaFaro, she's moneyed. Hello, hello. Ufika lana manje, yena usezoba yi-financer. UNkulunkulu nomsebenzi akunikeze wona njengomama, ukunikeze ukuthi kena iba neso lapho kunesidingo khona kubantwana bethu. You are the one, you make sure ukuthi kena uyabheka uthi, "Jehova, ngicela ukuthi ungiphiso ngibona umntwana onesidingo, ngibona umntwana oshodayo, ngibona umntwana ofuna ukuya esikolweni." We will make sure ukuthi we cover that one. Hello. I-problem yethu these days, it's everybody for himself, but the Lord for us all. Everybody for himself. These are the mothers engikhuluma ngazo ubalebula lana umbhali wencwadi yase Exodus, ukuya baveza ukuthi kena the midwives were there, the biological mother was there, the sister became the mother, indodakazi kaFaro became the mother, bonke taking care of this beautiful soul. Athi umama wakhe makaqeda ukumthola, wathi ke, "Namuhle," wathi, "muhle lo mntanami, akazukufa ngikhona ngibhekile." Haleluya. Niyabona bomama ukuthi sinomsebenzi ongakanani? Niyabona ukuthi sinomsebenzi ongakanani, ukuthi as the protector of this child, we need to make sure ukuthi, angifuni ukubheka nina because yini eniprotectwayo, angifuni ukubheka nina, nina yini esiniprotectayo. So thina njengabomama, noma siba reprimanda, masiba reprimande with love, because problem yabo sometimes bayadlubulundela. Sesibakhulise kahle, sahlala phansi, sayiweava the basket, sayigcobisa with the tar ukuthi mayiprotecteke, baphume kunjalo, bayokuphumela ngaphandle. But when we reprimand them, we do that with love. Ngiyakwazi ukukhulisa umntwana and umkhulise uwedwa, umkhulise uwedwa. Ubaba thuthu uyabheka ukuthi there are symptoms ozibonayo ku boy child, iyaqala iyakhula, ivoice iyaqala iba deep, and mayiqala iba deep, nenkani ithi be ivuka inkani ime ngeenyawo. Now I need to sit down and start weaving the basket. And you weave the basket all by yourself and you make sure ukuthi akekho ozokwenzela kona because you are the mother. Hallelujah. And when you do that, you do it in love. Kwenze ngothando, uzwe ukuthi ngelinye ilanga ikhanda lakho liyashisa, uzwe ukuthi ke negazi liyabila, ngazi ukuthi ungathatha isagila umphahlaze kayi-one ekhanda. Nina ningakadluli lapho, praise be to God, praise be to God. I remember, mfundisi, one day engicasulile buye esikolweni, and makangicasula kanjalo, the way ngangikwade ngakhona, I remember ngambamba ngamuthi, and indoda ende ne, ngayibamba ngayithi zuthu. Ngayizwa ukuthi iyavuma. Weza, ngamthatha, ngamlahlela esofeni. Uma ngimlahlela esofeni, ngabeka idolo lami esifubeni, ngamcindezela, ngathi ngizokubulala, ngathi ngizokubulala, not lana endlini yami. Wathi lapha adlubulundela khona, wangibamba, wangikuka. Ngabona iy'nyawo zami zilenga emoyeni, ngezwa ukuthi angisemanga phansi and I came to my senses. Ngathi, "I'm no longer dealing with a small boy here. I'm no longer dealing with a small boy here." Mayisekwazi ukungibamba, ngifunqula, ngiphakamisele phezulu, kuphelile ngakho. Wangibeka phansi, wathi, "Mama, ungaphindi yenze le nto." Ngahlala phansi, ngiswabe. Ngathi uma ngihlala kuke, ngamtshela, ngathi, "But who ongenza ukuthi ngize ngikwenze so? I never wanted to do that. From now on sizokhuluma mina nawe, sesiyakhulumisana ukuze ungizwe, because ngisaba ukuthi uzophinda ngiguge, ngihambe nawe." When I'm talking about mkhulise ngothando, mreprimand ngothando, not ngamandla. Wangiprove ukuthi yena awunawo amandla. I can do anything, but just because you're my mother, I will respect you and hold you like that. Even nobabakhe asaphila kakaza kangibamba ngalenge emoyeni, azange ke ngilenge emoyeni. So everything, bazali, that we are doing, we need to make sure ukuthi akusasiyo leya baby okade afitha kwibasket. Uyayi outgrow ibasket. And make outgrow ibasket, kufanele ube nelinye line lokuthi manje uza ngayiphi ijeb. You change ukwenza. You can't confine. Awusakwazi ukumvalela ekhoneni, because manje he has outgrown the basket. And uyadingeka umntana kaFaro. And umntana kaFaro will make sure ukuthi kena uyakhula manje as a free man. Hallelujah. Akhule, we need them. Bomama, we are here to thank you for the good job that you have done. Nibakhulisa labantwana. Sometimes kubuhlungu endlini ungenalutho. I remember, mfundisi, there were times endlini mangithi ngiyabheka, ngisho impuphu ekhona ingalingana ukuthi angeke zisinele sobabili. And I would wait for him to go to school, aye esikolweni, ngisale ngipheka. And mangiphekile, uma abuye, bese sengiyaphakela, ngithi, "Nako ukudla kwakho." Athi, "Wena mama, sowudlile?" Ithi, "Ngidlile lesikhathi bokade ungekho." Because now you make sure ukuthi you shield lo mntwana ukuthi angaboni insizi odlula kuzo, makabone this strong woman who will be there always, the mother to take care of him or her. And you will beg my pardon, ne? Because nginomfana manje now, and again I refer to him, but now we have the her in the house. And the her needs us. The her needs to know ukuthi umntana entombazane uhamba kanje. Umntana wentombazane. Indlela yakhe yokukhuluma ikanjena ukuthi nawe wena njengomntana wentombazane, you need to be empowered to be able to stand for the weathers ezibad that are coming, because the bad weather is coming and idinga umuntu ozomprepare. Gone are the days lapho sasikhulisa abantwana bamantombazane, sibakhulisele ukuthi bazoshada. Hello, hello. Ngempela khona manje bashada bani? Because inyawupe ifikile, i-destroyer. The boy child is targeted, and the boy child is the child that carries the seed and the surname, and now the evil one is destroying the boy child like it did ngesikhathi sabo Moses, ukuthi uFaro became the model yabantu ababulala abantwana babafana. But today we no longer have uFaro othi makafe literally, but bababulala psychologically and otherwise. Then thina sitshela abantwana bethu babona ukuthi badle kanjani mamdlamini, bese sibatshela ukuthi kena nisigadi nizothola umshado. Ushado ubani? Because intanga zabo zimoshekile. The evil one is out to destroy. 2 months back, no, just about a month ago, omunye umfundisi ebandleni lethu, but kwelinye ibandla, uyashada and he just buried his wife ngo-2024 ngoSeptember. So uyeza uzongithumelela i-invitation, uthi ke nayi i-invitation, ngiyashada. Ngithi mina, "Ndoda, ningithola kule ndlela, seniyangishiya futhi, kanti nenzani? Angibonakali na?" Hallelujah. Oh, yeah. Jesus. Ngoba ngithi ngiyageza, ngithi nginuka kamnandi, ngiyacula, yazi, I show up only to find ukuthi ningishiya lana, namba niyothatha ngaphandle, niyabuya niletha khona la. I'm still here for over 24 years. Ngiloko ngihamba nendlela, bayangena, bayaphuma, bayangishiya, akasekho nongibonayo. Uthi kimi, "Thuli, the problem iyi-one, I cannot stand with you epulpit." Oh, Jesus. "You are too much for me. I cannot. So you will stifle my calling." Nabantwana bethu bamantombazane sibakhulisa kanjalo, then the next thing they become the threats. Nimangala ukuthi why bangashadi, not because abashadeki, but they are threats to the men. Vumani bogeni. You are a threat. Uya understand ukuthi kena what you are studying esikolweni kuyamangaza ukuthi kena hey, high maintenance, high maintenance. But not that ngeke nize nishadeke, but we are empowering you to be able to stand when isikhathi sifika. Mabadlula ngapha nangapha, uzoqina uye phambili. You will never go for crumbs. Hey, bantwana bami bamantombazane, you don't go for crumbs. We go for the cream. Apha amantombazane. that has ever happened. And noma uzibheke esipilini, look at yourself, bese soyangikhumbula. Hey! Hallelujah! Usho uthi ngambona uPastor T. Uthi ngambona uPastor T. And not even a single day lapho uyongithola khona feeling sorry for myself. I always walk high. I only walk tall. Why? Because bakhona abangikhulekelayo. Because bakhona amantombazana bangabantwana bakaFaro abathi mabebona ukuthi isiketi sesiyaguga, they make sure ukuthi bathi, "Sisi we, nasi isiketi." Mabaqala babona ngathi isicathulo sesiyatsheka, bathi, "Sisi we, sibone something." Akubheke la ukuthi ngeke kukulingana. Walk tall, girl. Walk tall, girl, because your Father in heaven ukugadile, ukunikeza i-protection that will always be there. Never sell yourself short. And kusasa, because of the support that you received from abomama la enkonzweni, you will pass it on to your Sunday school, because izokhula iSunday school, and bayiqala ikhula ifuna wena to be there. Siyamdinga umidwife la enkonzweni, siyamdinga ubiological mother la enkonzweni, siyamdinga the mother osisi kaLentuzana who will be there to make sure ukuthi uprotect, ugade indawo umntana kubo akuyo. And we will need umntana kaFaro who will make sure ukuthi the others' fears is also taken care of. Bomama, ninomsebenzi. Bomama, ninomsebenzi. Ngiyazi ukuthi kuningi esenikwenzile, but kuningi futhi okusanimele. I was telling someone, ngithi the fact that you have not died okwamanje, it's because awukakayifulfill the purpose kaNkulunkulu. The day ngiqeda about the purpose kaNkulunkulu, then I will rest in peace. So let us play our role wonderfully and fearfully and make sure ukuthi we become the mothers that ought to be celebrated. And they will celebrate us noma kunjani. They will celebrate us ebuhlungwini abadlula kubo, athi noma asho athi kena, "I wish my mom was there." Abanye bese bayambuka bathi, "Ngoba umama akakakhonzi nathi, why ukhumbula umamakho?" Bese athi, "Umama Dlamini played the role of being a mother. She was my mother." Bese bathi, "Ulindi waba umama kithi." Bese bayasho bathi kena, "Sibabonile abomama thina enkonzweni, kuthi ngelinye ilanga nifike nihlale nabo, nivule nizobraya la nabantwana benu, babone the warmth and comfort that you can give them." And it's doable. We are all standing here today because the mother stood, bema. The last one engikhumbulayo before I close, ukuthi umama uyema nabantwana bakhe ngisho ubaba emshiyile ekhaya. Ngaleso sikhathi uhleli nabantwana bayi-6, uhleli nabantwana bayi-7 endlini, ubaba uhambile uyagalavanta outside, umama will stretch every 20 cent anayo for every child to eat. Athole ukudla oku equal. And sizoyishare lenhloko yentethe. Siyidle sisuthe. I remember one day sihleli ekhaya. Kwakunesihlahla samapentshisi just nje la ngasekhoneni kabomkoboka. Sakunesihlahla samapentshisi. Ubaba ngimazi ukuthi wayekuphi. And ugogo never told us ukuthi ubaba uye kuphi. But we were sitting there. Ugogo uyasuka lapho uma ngithi umama can make ikhaya libe warm. Yasukuma uAudrey ushona ngaphansi kwesihlahla uza ney'nkuni uyabaza. Sihleli sibhocobele, we don't even know when the next meal is gonna come. Asukuma ugogo wathatha ikhuni Jesus, help me, Holy Spirit, help me, Jesus, help me, Jesus, help me, Jesus, help me, Jesus. Wathatha ikhuni wema ngaphandle, wema waqala wacula. Sihleli ngaphandle emnyameni, kuyabanda endlini, ubasa umlilo ngaphandle, sihleli ngaphandle. Uyasuka uyacula uthi intonga zamakhwenkwe zajikele emilanjeni yawo. Siyathula siyambheka, uthi uzoda zithini manje? Athi yena ajikele emaweni ndiyahamba, ndajikele emaweni ndiyahamba, ndajikele emaweni ndiyahamba. And we joined in and we started singing. That was my late sister Uthandi, that was my late sister Uzodwa, and Thembi was there, and we started singing and we sang and we sang. Uthe lapho sekufudumele kwajika ukuthi bekubanda kulambekile, sajika kwafudumala, sangena endlini wathi gogo sambeni siyolala, sekusebusuku. Sangena endlini sagibela embhedeni and everybody was smiling. Ukuthi silele singadlanga, we didn't even think about it, because umama uyakwazi ukulenza ikhaya lifudumale noma isimo singavumi. Amen. Jesus. Hallelujah. Amen. Omama, you are appreciated. We will never forget. We will never forget. Whatever that you are going to do, and you just keep on doing it. Amen. It will make a difference. Imagine singing, it was not a gospel song. It was a song ye-jazz. I don't even know ukuthi ujikele emaweni kwenzakalani. But sonke sajikele emaweni sahamba. Sathi masijikele emaweni sangena endlini sayolala. Amen. Mama, you've got a role to play. Mama, you've got a role to play. And you can play it wonderfully. Ngothando. And abantwana bakho, they will appreciate it. I was in my teens. Namhlanje ngikuma 50s. I still remember that time. And it's like yesterday. I think you even heard my voice. I think you heard my voice. Ukuthi yena, this is so emotional. Amen. But because uNkulunkulu has strategically put you there, Amen. and you will pass no matter what. Amen. Wow, we lift him higher.